a chàirdean, agus fàilte air ais gu prògram eile san t-sreath seo de SpeakGaelic. Agus mar as àbhaist, tha seanfhacal agam dhuibh, fear a tha nas fhasa na cuid a th' air a bhith againn. An rud as fhiach a dhèanamh, the thing that's worth doing. An rud as fhiach a dhèanamh, agus saoil a bheil beachd agaibh air an dàrna pìos. 'S fhiach e a dhèanamh ceart. It's worth doing well. It matches the English proverb almost exactly. An rud as fhiach a dhèanamh, 's fhiach e a dhèanamh ceart. And of course, that links us to today's bonn còmhraidh. Miannan. Desires. Miannan. Agus tha miann agam innse dhuibh na tha romhainn anns an ath leth-uair. We'll learn different ways to say what we're able to do and what we'd like to do. Tha miann làidir agam a dhol gu na h-Eileanan an Iar. Calum MacIlleathain goes in search of a magical location. And phrases to use for perhaps and maybe. Ma dh'fhaodte, is dòcha gum biodh e na b' fheàrr coinneachadh ri mo bhràthair an toiseach. Tha an t-àm ann a-nise coinneachadh ri cuideigin eile a tha ag ionnsachadh na Gàidhlig, agus tha mi toilichte fàilte a chur air Hannah Nic an t-Sealgair. Nise, Hannah, 's ann à Cille Chòmhghain a tha thusa bho thùs, agus tha thu a' fuireach an sin còmhla ri do theaghlach. Chan eil e fada bhon a cheumnaich thu à Conservatoire Rìoghail na h-Alba. An inns thu dhuinn beagan mun chùrsa film a rinn thu? Rinn mi tòrr diofraichte dreuchdan nuair a bha mi ag oilthigh, mar stiùirichear, buailchear, a' clàradh fuaim, gaffer cuideachd. So bha sinn an-còmhnaidh trang, agus bha sinn a' dèanamh film goirid gach latha. So bha e uabhasach math airson smaoineachadh mu dheidhinn beachdan ùra, agus an uair sin às dèidh, tha tòrr sgilean agam airson a dhèanamh film. Is dè thug ort ma-thà Gàidhlig ionnsachadh ann an da-rìribh? Rinn mi cùrsa pàirt-ùine aig Oilthigh Dhùn Èideann, agus bha e dìreach sgoinneil. B' e tòiseachd tòiseachaidh airson ag ionnsachadh Gàidhlig cheart, agus às dèidh sin bha mi a' faireachdainn deiseil airson a dhol Sabhal Mòr Ostaig airson cùrsa comais. Agus an robh Gàidhlig nad theaghlach nuair a bha thu òg, no a bheil Gàidhlig fhathast nad theaghlach? Chan eil e barrachd nam theaghlach, ach bha e an-còmhnaidh Gàidhlig nam choimhearsnachd ann an Cille Chòmhghain. So cha robh e bun-sgoil Gàidhlig ann an Cille Chòmhghain, ach bha sinn fhathast ag ionnsachadh geamaichean ann an Gàidhlig agus òrain sa Ghàidhlig cuideachd. Agus dè an rud a bu duilghe mun a bhith ag ionnsachadh aig a' cholaiste? Aig an toiseach bha e doirbh, bha mi a' faireachdainn tòrr imposter syndrome orm nuair a bha mi aig an toiseach. Ach às dèidh, like, beagan ùine le cuideachadh bho mo charaid àlainn aig Sabhal Mòr Ostaig, bha mi a' faireachdainn nas fheàrr agus cha robh mi cho eagalach mu dheidhinn a dhèanamh mistakes. A-nis, tha fios agam gu bheil e cudromach airson daoine ag ionnsachadh cànan ùr. Dè a' chomhairle ma-thà a bheireadh tu do luchd-ionnsachaidh eile a tha san aon suidheachadh? 'S dòcha dìreach cumail a' dol agus a' cleachdadh a h-uile cothrom airson a bhruidhinn sa Ghàidhlig. Agus seo ceist a bhios mi a' cur air a h-uile duine an seo air SpeakGaelic. Dè an abairt no am facal Gàidhlig as fheàrr leat agus carson? Co-dhiù. Tha mi a' smaoineachadh dìreach, like, rud beag, tha e cho math airson a' gluasad còmhradh. Gu h-àraidh nuair a tha thu dìreach ag ionnsachadh Gàidhlig oir 's dòcha bidh thu a' smaoineachadh, "Ò, chan eil facal air an sin," or abairt air an sin. Bidh mi dìreach ag ràdh, "Co-dhiù," agus a' gluasad a h-uile rud. So, is toil leam sin, agus tha e beagan sassy cuideachd. Yeah, facal math a th' ann gun teagamh. Uill, tapadh leat, Hannah. Agus bidh Hannah air ais còmhla rium nas fhaide air adhart sa phrògram, agus 's mi a tha a' dèanamh fiughair ris a sin. An toiseach, nach bruidhinn sinn air na tha comasach dhuinn, what we're able to do. The first phrase I'd like to share with you uses thèid, will go. To be able to say you can do something. Thèid agam air. I can. Thèid agam air. So to say you can run a marathon, for example, it would be thèid agam air marathon a ruith. I can run a marathon. Thèid agam air marathon a ruith. We have a couple of other ways to express ability. One of these is to use the phrase b' urrainn dhomh, I could. B' urrainn dhomh sin a dhèanamh. I could do that. B' urrainn dhomh sin a dhèanamh. Another phrase you're likely to hear is bhiodh e comasach. It would be possible. Bhiodh e comasach sin a dhèanamh. It would be possible to do that. Bhiodh e comasach sin a dhèanamh. Two more ways to say we are able to do things, but which indicate that a little bit of effort may be required, are dhèanainn a' chùis. I could manage. Dhèanainn a' chùis. As well as dhèanainn an gnothach. Also, I could manage. Dhèanainn an gnothach. Now, what about saying you might like something? Well, we can use bu mhiann leam, which is I would like. Bu mhiann leam. Or you could say tha miann agam. I have a desire to. Tha miann agam. The possibilities are endless, particularly when we add perhaps or maybe into the mix. Is mathaid is one way of saying perhaps in Gaelic. Is mathaid. And is dòcha is another. Is dòcha. As well as ma dh'fhaodte, maybe. Ma dh'fhaodte. Now, what about expressing that we needed or had to? To do this, we use the phrase thàinig orm. I had to or I was compelled to. Thàinig orm sin a dhèanamh. I had to do that. Thàinig orm sin a dhèanamh. I covered quite a few verbs there, combined with prepositions and also prepositional pronouns. The best way to learn these is to take the time to see how they fit together and then learn them as a phrase, perhaps just one or two at a time. Cumaibh oirbh leotha agus fàsaidh e nas fhasa. Saoil a-nise am bu mhiann leibh an ath chòmhradh a choimhead, far a bheil miannan gu leòr aig Sophie. 'S e Etta a thug dhomh na leabhraichean seo. Abair gu bheil iad inntinneach. Tha cuid mu eachdraidh na Gàidhealtachd 's nan eilean, agus tha cuid eile mu phròiseactan 's mu iomairtean coimhearsnachd. Bidh mi gad ionndrainn ma dh'fhalbhas tu. Cha do dh'fhalbh mi fhathast. Ach tha thu a' smaoineachadh mu dheidhinn. Tha. Ma dh'fhaodte gum biodh e math cùl a chur ris a' bhaile mhòr airson greis. Tha miann làidir agam a dhol gu na h-Eileanan an Iar. Cha robh thu a-riamh anns na h-Eileanan. Cha robh. A bheil mi gòrach smaoineachadh mu dheidhinn? Chan eil idir. Chan eil càil gad chumail anns a' bhaile seo. Mura h-obraich cùisean mar bu mhiann leat, faodaidh tu tilleadh. Chan eil ceangal teaghlaich agam an àite sam bith, ach tha caraidean math agam an seo. Agus bidh caraidean math agad an seo. Ach b' urrainn dhut caraidean ùra a dhèanamh ann an àite ùr. Bha miann agam tighinn a dh'Alba agus rinn mi sin. A-nis, 's dòcha gu bheil e an dàn dhut a bhith nad chroitear eileanach. Ma dh'fhaodte nach bi mi gu mòran feum air croit. Ach tha iarraidh agam air dòigh-beatha eadar-dhealaichte. Dè mu dheidhinn obair? Àite-fuirich agus airgead? Dhèanainn a' chùis le glè bheag de theachd-a-steach. Tha airgead agam a dh'fhàg mo mhàthair agam. B' urrainn dhomh clasaichean cànain Eòrpach a theagasg, nam biodh duine gan iarraidh. Bidh clann nan eilean a' dèanamh iomadh cànan anns an sgoil. Dheigheadh agam air obair ann am bùth, dheigheadh agam air frithealadh ann an taigh-òsta, dheigheadh agam air glanadh a dhèanamh ann an taigh-aoigheachd. Tha thu math air glanadh. Co-dhiù. Tha mi a' dol a ghabhail cuairt tro na h-Eileanan an Iar, agus is mathaid gun lorg mi an dearbh àite. Tha farmad agam riut. Sin gu leòr mar rudan a bu mhiann leamsa. Dè mu do dheidhinn fhèin? Dè na planaichean a th' agad? Le mo theaghlach? Uill, Rinn mi ceangal le mo phàrantan agus le mo bhràthair. Tha e math gun do bhruidhinn thu riutha. Ma dh'fhaodte gu bheil an t-àm ann a-nis beagan ùine a chur seachad còmhla riutha. Ma dh'fhaodte. Is dòcha gum biodh e na b' fheàrr coinneachadh ri mo bhràthair an toiseach. Ma thuigeas esan carson a dhealaich mi fhìn agus Ellen, is mathaid gum bi e nas fhasa bruidhinn mu dheidhinn ri mo phàrantan. Cha bhi e furasta, ach cuimhnich gur e rud prìseil a th' ann an teaghlach. 'S e rud prìseil a th' ann an càirdeas cuideachd. An do rinn sibh an gnothach? Sophie's looking to stay in the islands and was discussing this with Rona. She said, "Tha miann làidir agam." I've got a strong desire. Tha miann làidir agam to move to the Western Isles. Na h-Eileanan an Iar. And we heard another way to use miann from Rona, who reassured Sophie that if things didn't work out, mar bu mhiann leat, as you'd wish or as you'd hoped, mar bu mhiann leat, she could always come back. Faodaidh tu tilleadh. Even though Sophie had made friends locally, Rona reassured her further, saying, "B' urrainn dhut caraidean ùra a dhèanamh." You could make new friends. B' urrainn dhut caraidean ùra a dhèanamh. Using a new expression, Rona semi-seriously suggested, gu bheil e an dàn dhut. That it's your destiny. Gu bheil e an dàn dhut. And did you pick up what that destiny was? Well, it was to be an island crofter. Nad chroitear eileanach. A bhith nad chroitear eileanach. We also learned another new way of expressing want or desire when Sophie used the phrase, "Tha iarraidh agam air." I want. Tha iarraidh agam air. She wanted a different way of life. Dòigh-beatha eadar-dhealaichte. Seo a-nise cothrom eile air pàirt den chòmhradh a choimhead a-rithist, agus saoil an tèid agaibh air na miannan aithneachadh. Tha miann làidir agam a dhol gu na h-Eileanan an Iar. Cha robh thu a-riamh anns na h-Eileanan. Cha robh. A bheil mi gòrach smaoineachadh mu dheidhinn? Chan eil idir. Chan eil càil gad chumail anns a' bhaile seo. Mura h-obraich cùisean mar bu mhiann leat, faodaidh tu tilleadh. Chan eil ceangal teaghlaich agam an àite sam bith, ach tha caraidean math agam an seo. Agus bidh caraidean math agad an seo. Ach b' urrainn dhut caraidean ùra a dhèanamh ann an àite ùr. Bha miann agam tighinn a dh'Alba agus rinn mi sin. A-nis, 's dòcha gu bheil e an dàn dhut a bhith nad chroitear eileanach. Nise, tha an t-àm ann anail a leigeil agus faighinn air falbh an stiùidio airson tacan. Bu mhiann leamsa a bhith a-muigh còmhla ri Calum MacIlleathain, oir an turas seo, tha e air ais air a' Ghàidhealtachd, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil a' choiseachd a' cur an acras air. Aye, aye. Chan eil am beat air grèim-bìdh a-muigh. Agus dè th' air a' chlàr-bhìdh, on the menu, air a' chlàr-bhìdh agamsa an-diugh? Clàr-siùcair, tablet. Literally, this is a board of sugar. And you've got to say, that's an exact description of this fine foodstuff. Clàr-siùcair. Fuirich mionaid. Gabh mo leisgeul. Excuse me. Gabh mo leisgeul. Cuiridh mi mo mhiann airson clàr-siùcair gu aon taobh. Tha àite agam ri shealltainn dhut. Seo Gleann Fhionnainn, agus 's iomadh miann a chaidh fhoillseachadh an seo tro na linntean. Dè an rud mòr a tha shìos an sin? Eil miann agad faighinn a-mach? Seo an carragh-cuimhne a chaidh a thogail bho chionn 200 bliadhna, mar chuimhneachan air an luchd-cinnidh a chaill am beatha ann an Iomairt nan Seumasach mu 1746. 1746. 1746. Agus chan e am Prionnsa Teàrlach Eideard Stiùbhart air mullach a' charraigh ann am Fèileadh ach fear-cinnidh gun ainm, an unnamed clansman, fear-cinnidh gun ainm. Thàinig am Prionnsa an seo airson a' bhratach a thogail agus cinnidhean a chruinneachadh chun na h-iomairt aige. Tha Ingrid NicGobhnraig a' fuireach sa bhaile seo, agus tha i a' dol a dh'innse dhomh beagan a bharrachd. Ingrid, dè am miann a bh' aig a' Phrionnsa Teàrlach? Mar oighre dhlìtheach Crùn Bhreatainn, bha e a' feuchainn an crùn sin fhaighinn air ais bho theaghlach rìoghail Hanover. Thàinig e seo a' smaointinn gum bi tòrr daoine mun cuairt deiseil airson sabaid, 's cha robh mòran ann idir idir. Aig trì uairean, chuala e pìob a' tighinn bho taobh tuath, suas a' ghleann an sin, agus taing do Dhia gun robh na Cameroonaich a' tighinn, agus bha iad deiseil airson a' chrùin fhaighinn air ais, bha iad a' dol a chaismeachd gu deas. Carson Gleann Fhionnain? An sgìre seo, bha e gu math sàbhailte aig an àm sin, bha e gu math doirbh airson na Hanoverians a thighinn a-staigh seo is faighinn grèim air. Agus cuideachd bha smachd aig na ceann-cinnidh air na daoine seo, ach an adhbhar a bha iad a' tighinn an seo, bha taic ann. Cò thog an carragh a tha seo? An carragh seo, bha e air an togail bliadhnaichean às dèidh sin leis na Dòmhnallaich aig Gleann Aladail, Alasdair MacGobhair, agus thog esan an carragh agus chuir esan an saighdear air a mhullach às dèidh sin, agus bha e dìreach airson cuimhneachadh na saighdearan treun a bha a' sabaid airson na Seumasaich. Agus tha mi a' tuigsinn gu bheil luchd-taic le meadhan ùr a-nise a' tadhal air Gleann Fhionnain. Tha, agus 's e sin Harry Potter. Thàinig iad an seo agus bha iad a' filmeadh leis an trèana, agus bha càr gorm, tha mi a' smaointinn, air an drochaid-rèile, agus tha daoine dìreach craicte mu dheidhinn Harry Potter. Agus càit am faic mi an drochaid-rèile? Uill, tha an drochaid-rèile dìreach sìos an rathad an sin ma tha thu a' coiseachd airson 5 mionaidean. Glè mhath. Uill, tha mi a' dol ann an-dràsta fhèin. Gasta. Dè th' ann an rud draoidheil? Do chuid, tha drochaid-rèile, a railway bridge, drochaid-rèile agus trèana-smùid, a steam train, trèana-smùid nan tarraingeadh gu leòr. Gu h-àraid ann an suidheachadh mar seo. Dìreach eireachdail. Just beautiful. Dìreach eireachdail. Nach mi a tha fortanach. Chan eil ach aon rud draoidheil air fhàgail airson mo chuairt gu Gleann Fhionnain a dhèanamh nas fheàrr. Clàr-siùcair. Tha e cho milis is gu bheil thu a' smaoineachadh gun leaghadh e d' fhiaclan. Leis a sin, feumaidh mi dèanamh cinnteach gu bheil cupa tì no cupan teatha agam ri òl. Joy, saoil an cuir iad carragh-cuimhne suas dhuinne latheigin? Ach a Chaluim, nach iad prògraman SpeakGaelic a' charragh-chuimhne againne? Dh'ionnsaich sinn an t-uabhas bho Chalum an siud. Agus mar a tha fios againn, an rud as fhiach a dhèanamh, 's fhiach e a dhèanamh ceart. We learnt that fear-cinnidh gun ainm is an unnamed clansman. Fear-cinnidh gun ainm. For train enthusiasts particularly, the Gaelic for a railway bridge is drochaid-rèile. Drochaid-rèile. And a trèana-smùid is a steam train. Trèana-smùid. Agus cuimhnichibh gum faic sibh na filmichean aig Calum uile air an làraich againn, agus a thuilleadh air sin, gheibh sibh na naidheachdan as ùire bhuaithe fhèin air feadh meadhanan sòisealta SpeakGaelic, agus 's math as fhiach a dhol gan lorg. Uill, tha Hannah air ais còmhla rium a-nise, agus Hannah, chunnaic sinn Calum an sin, 's e ann an Gleann Fhionnain. An robh thusa riamh ann? Chaidh mi gu Gleann Fhionnain nuair a bha mi nas òige. Tha mi a' smaoineachadh bha e air an turas bun-sgoil, agus tha cuimhne agam a' smaoineachadh bha e uabhasach inntinneach oir tha e dìreach tòrr eachdraidh ann an aon àite. Tha fios againn uile air soirbheachas filmichean Harry Potter, ach dè seòrsa filmichean as fheàrr leat fhèin? Is fheàrr leam filmichean dràma, 's e A Quiet Girl am filmichean as fheàrr leam, agus tha e inntinneach oir tha e ann an Gaeilge, agus tha e dìreach cho inntinneach a choimhead film ann an cànan Ceilteach. Agus bidh mi an dòchas aon latha bidh sinn a' dèanamh film mòr mar sin. Agus tha thusa air a bhith a' dèanamh film, an inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Tha e film goirid agus tha e mu dheidhinn duine òg a' fuireach ann an Àird Ameireagain. Tha e pròiseact multimedia, so tha sinn a' cleachdadh animation, agallamhan agus seann fhilm cuideachd. Agus dè an ìre aig a bheil am film a-nis? Tha sinn dìreach a' cur a h-uile rud ri chèile ann an edit, so tha mi ag obair le luchd-ciùil agus editor, agus tha sinn an dòchas bhith deiseil airson fèis film. Chan eil cothrom airson daoine a tha ag obair air am pròiseact cruthachail idir ann an àiteachan mar Àird nam Murchan. So tha mi an dòchas bidh mi airson a h-uile duine ann an àite mar sin a' smaoineachadh mu dheidhinn a dhèanamh rudeigin cruthachail. A bheil thusa a' smaoineachadh gun tèid obair film agus Gàidhlig làmh ri làimh anns an àm ri teachd? Tha fios agam nuair a bha mi ag ionnsachadh Gàidhlig, bha e uabhasach feumail a choimhead prògram air an iPlayer no rudeigin mar sin. Agus tha mi a' smaoineachadh math airson visual learners, oir tha thu, like, a' faighinn daoine a bhruidhinn sa Ghàidhlig agus ag èisteachd ri daoine a bhruidhinn Gàidhlig cuideachd. Agus ciamar a tha thu ag iarraidh leudachadh air an obair a tha thu fhèin a' dèanamh? Tha mi ag iarraidh a chumail a' cleachdadh Gàidhlig san mo obair chruthachail. Agus bu toil a dhèanamh, like, prògram dràma, no film dràma mar sin, is toil leam prògram, like, Bannan agus Machair, agus aon latha, tha mi an dòchas gu dhèanamh prògram mar sin. Uill, tapadh leat, Hannah, airson tighinn a bhruidhinn rinn mun t-slighe ionnsachaidh agad agus mu do mhiann filmichean a chruthachadh agus gur math thèid leat leis a h-uile rud anns an àm ri teachd. And remember, you'll find a subtitled copy of this episode and every other episode in this series on SpeakGaelic's YouTube channel to support you with your learning. Ach dè mu dheidhinn èisteachd ri beagan den chòmhradh eadar Sophie agus Rona a chunnaic sinn na bu tràithe. Dè mu dheidhinn obair? Àite-fuirich agus airgead? Dhèanainn a' chùis le glè bheag de theachd-a-steach. Tha airgead agam a dh'fhàg mo mhàthair agam. B' urrainn dhomh clasaichean cànain Eòrpach a theagasg, nam biodh duine gan iarraidh. Bidh clann nan eilean a' dèanamh iomadh cànan anns an sgoil. Dheigheadh agam air obair ann am bùth, dheigheadh agam air frithealadh ann an taigh-òsta, dheigheadh agam air glanadh a dhèanamh ann an taigh-aoigheachd. Tha thu math air glanadh. Co-dhiù, tha mi a' dol a ghabhail cuairt tro na h-Eileanan an Iar, agus is mathaid gun lorg mi an dearbh àite. Tha farmad agam riut. Sin gu leòr mar rudan a bu mhiann leamsa. Dè mu do dheidhinn fhèin? Dè na planaichean a th' agad? Le mo theaghlach? Uill, rinn mi ceangal le mo phàrantan agus le mo bhràthair. Tha math agad a bhruidhinn riutha. Ma dh'fhaodte gu bheil an t-àm ann a-nis beagan ùine a chur seachad còmhla riutha. Ma dh'fhaodte, is dòcha gum biodh e na b' fheàrr coinneachadh ri mo bhràthair an toiseach. Ma thuigeas esan carson a dhealaich mi fhìn agus Ellen, is mathaid gum bi e nas fhasa bruidhinn mu dheidhinn ri mo phàrantan. Sophie is quite self-sufficient, isn't she? Thuirt i, dhèanainn a' chùis le glè bheag. I could manage with very little. Dhèanainn a' chùis le glè bheag. And she also used the expression, b' urrainn dhomh. I could. B' urrainn dhomh clasaichean a theagasg. I could teach classes. B' urrainn dhomh clasaichean a theagasg. She's full of ideas, and she used another expression three times in the same sentence to underline her optimism. Dheigheadh agam air. I could. Dheigheadh agam air. And did you work out what it was she could do? Obair ann am bùth. She could work in a shop. Dheigheadh agam air obair ann am bùth. She could also wait tables in a hotel. Frithealadh ann an taigh-òsta. Frithealadh ann an taigh-òsta. Or she could do some cleaning. Glanadh a dhèanamh. Glanadh a dhèanamh. And we heard a new expression when Rona admitted, in the nicest way possible, tha farmad agam riut. I'm envious of you. Tha farmad agam riut. When Sophie suggests it might be good to spend more time with her family, Rona said, ma dh'fhaodte. Maybe. Ma dh'fhaodte. And she expressed her uncertainty using is dòcha. Is dòcha and is mathaid. Perhaps. Is mathaid. Agus ma dh'fhaodte gum biodh na tar-sgrìobhaidhean dà-chànanach air an làraich-lìn againne feumail dhuibhse agus ur n-ionnsachadh. Gaelic uses the possessives mo, do, a, my, your, his, her, in situations where you might not expect it, especially before a verbal noun. A bheil thu gam chluinntinn? Can you hear me? Where we're saying at my hearing, gam chluinntinn, rather than hearing me. Another unusual use of possessives and a verbal noun is in passive sentences with the verb rach, to go. We say, chaidh na h-oifisean a thogail, to say the offices got built. But to say they got built, where the subject is a pronoun, then Gaelic uses not iad, but the possessive an, their. Chaidh an togail. Their building. They got built. Chaidh an togail. Togail, of course, also means bringing up, raising a family. So the children were brought up in the Highlands is chaidh a' chlann a thogail air a' Ghàidhealtachd. But to say I was brought up, we use not the pronoun me, but the possessive mo. Chaidh mo thogail air a' Ghàidhealtachd, I was brought up in the Highlands. Tha sinn air a bhith trang le miannan is comasan anns a' phrògram seo. We talked about what you're able to do using I can. I can run a marathon. Thèid agam air marathon a ruith. Thèid agam air marathon a ruith. We also used the phrase for I could. I could do that. B' urrainn dhomh sin a dhèanamh. B' urrainn dhomh sin a dhèanamh. To say that you could manage to do something, it's dhèanainn a' chùis. Dhèanainn a' chùis. And we learned how to say that we'd like something. I would like. Bu mhiann leam. Bu mhiann leam. Or, if you wanted to say you have a desire, it's tha miann agam. Tha miann agam. Uill, a chàirdean, bu mhath leam gum biodh barrachd ùine againn, ach sin e airson prògram eile. Tha mi an dòchas gu bheil sibh a' faireachdainn gu bheil cùisean a' fàs nas fhasa dhuibh. Ma dh'fhaodte gum faodadh sibh clas a fhrithealadh. Rachaibh chun na làraich-lìn againn airson leasanan is clasaichean am pailteas a lorg. Faodaidh sibh cuideachd seanail YouTube SpeakGaelic fheuchainn, far am faigh sibh am prògram seo le fo-thiotalan. Agus gheibh sibh an tuilleadh ionnsachaidh bho Iain agus Eòghann air BBC Sounds. Chun an ath phrògram ma-thà, mar sin leibh.